A Jordan Davies eto! Jordan Davies, dyna mae fedru wneud. Ond falla bod i ry hwyr. Nath nhw roi sioc iddyn ni. Bil mlaen edrych am yr eilydd. Schultz, mae di sgor y pumed. Mae'n amen bellach ar Wrecsam. Ond pawb ar edge hefyd. T'w gwybod, gathon ni 3 gol. Fod yr erged, mae'n gol i Wrecsam. Ond oedd hi wedi mynd rhy bell, wrth gwrs. Dyfarnwr yn edrych ac yn dod ar gêm i ben. Wrecsam. Clwb pêl-droed hollol unigryw. Gyda hanes hir yn mynd nôl dros ganrif. Mae o'n palas o le. Turnstile wedi troi a mewn efo nhw i mwynhau'r madness. A dyna'r chwiban ola! A rwan mae'r tîm yn creu pennod newydd gyda perchnogion o Hollywood. This beautiful, torturous game. I'm actually grateful in this moment that I didn't care about this years ago because it would have just eaten me alive. Yn hymor 22-23 ar ôl 15 mlynedd o aros. Honne oedd y gêm, ynddo. Dyrchafiad. A theimlad y gallai'r clwb barhau i ddringo. Fi'n syth i fyny eto, bydd hwnna'n rhywbeth allan o freuddwyd. Ond doedd hi ddim yn ddechrau hawdd i'r tymor. Gath o pomolyn i dacl. Ac mae'r gwrthwynebwyr yn ffyrnig. Welsh Derby, let's have it! Here we go. Da ni'n gael clec yma. Ond, ennill neu golli, mae yna ddigon o gefnogwyr newydd yn dilyn y clwb. I'm originally from Prince Albert, Saskatchewan, Canada. Washington, D.C. area. Calgary, Alberta. Ac mae yna fyddin o hen gefnogwyr sydd wedi bod yn driw i Wrecsam ers cenedlaethau. Iechyd ar o'r llaw! Ond, di llwyddiant ddim yn fel i gyd. Dwi wedi cael yng ngalw'n enwau fedrai'm deud ar gamra. Yn y gyfres yma, mi fyddwn ni'n dilyn yr hen a'r newydd. Mae fel bod gennau boyfriend bach on the side. Fi jyst yn caru Wrecsam gymaint. Bob un cam ar hyd y tymor byth gofiadwy yma. Oedd yn halon ni, ond ni wedi gwneud siŵr lle oedd y diffyg. Welcome to Wrecsam Mania! Mae fel addiction. Ready? 3, 2, 1! Awst 2023, ar ôl taith llawn cyffrong Ogledd America, Welcome to Wrecsam Mania! a chwarae'n yr haul braf yn Philadelphia, mae'r tîm cynta adre yn y glaw. Ac mae heddiw yn ddiwrnod anferth. Ar ôl 15 mlynedd o aros, mae'r tîm cynta wedi cael dyrchafiad i Adran 2. Pa well ffordd i ddechrau'r tymor newydd? I Neil Jones o'i ffrindiau, mae'r paratoadau yn dechrau yn y gegin. Da ni gyd yn ôl, mae'r ogio yn ôl, crysa newydd ar, season tickets newydd, toca newydd gyda ni gyd. Dyma wedi'n normal routine ni wan yn y season de. Bacon bap neu sausage neu whatever. Paint bach, i ddau bets am ar y gêm, siarad amdan y team sheets de. A wedyn, cered lawr i Cae wedyn. Da ni, a we. So, League 2, a gêm fawr eddiw, against MK Dons. So, maen nhw'n, i fi, League 1 team ydyn nhw. So, dwi'n meddwl fydd ni'n gêm galad eddiw. Who's done that one? Give me 6 bit. Should we go in the bar, lads? Yeah? Tydi bar Neil ddim yn far arferol. Dyma gornel o'r tŷ sydd wedi neilltuo yn llwyr i dîm Wrecsam, ac yn le perffaith i gael trafodaeth fywiog cyn y gêm. All right, guys. You want to play, mate? Please. Yeah?
Game on, boys. Game on. Nice that. Cheers. What do you reckon the score to be today, Lynn? 3-2. I'm going 2-1. It's going to be loads of It's goals. going to be close today. It's going to be a hard game. Dalby with the winner second half. Dalby, check it. Yeah. I think Dalby scores the first goal. Yeah? Yeah. Datblygiad cyffroes arall y tymor yma ydy fod llu o gefnogwyr newydd o ben draw'r byd. A sneb yn fwy ymwybodol o hynny na'r newyddiadurwr Maxine Hughes. Mae stori Wrecsam yn un ti'n gallu disgyn mewn cariad gyda, hyd yn oed os ti ddim really yn licio pêl-droed. A mae'r canwyr di really licio y stori mawr o kind of underdog yn llwyddo. Ac maen really licio dim just y chwaraewyr, maen nhw'n licio cymeriadau maen nhw'n gweld o Wrecsam ei hun. Come on, Wrecsam! So I'm originally from Prince Albert, Saskatchewan, Canada. I ended up watching Welcome to Wrexham, the documentary, and I just kind of fell in love with the team and the city. And the story wasn't about the football team, it was about the people who cheered for the football team. It was about the community, and that's very similar to where I grew up in Canada, where we have our football team, and it's everything to us. I'm Darian. I live in Glassboro, New Jersey. I love like the heart behind it, getting to get to know the team and the town that I'd never heard of before. So I just thought it was really cool to feel connected to it from afar. O'n i yn y siop yn Washington DC yn gael coffi ac oedd rhywun fel, dwi'n meddwl, wyt ti ar y teledu? Dwi wedi bod ar cwpl o pethau. Oedd i fel, Wrecsam? Oedd i fel, ie. Oedd i fel, da ni am fynd i Wrecsam ar gwyliau. Da ni, oce, ti'n mynd clywed hyn yn aml iawn yng Nghymru. Mae yna lot o bobl yn America rwan sydd yn prynu tocynnau a mynd i Wrecsam yma. Maen nhw eisiau mynd i'r turf am peint. Ac oes, mae yna bobl o ben draw'r byd yn y glaw yn Wrecsam heddiw. We've come from Vancouver, Canada. Yeah, so I came from Phoenix, Arizona. Wrexham, so far, it's been amazing. I got taken out yesterday with a local. He drove us around Wales, took us to some castles and some small towns, had some local drinks and beer, which is my favorite. So I'm going to be coming back here frequently, for sure. We're from Calgary, Alberta. We're obviously enjoying everything that Wrexham has to offer, and we didn't get tickets to the match, but we're going to cram ourselves into the turf and have a great time with the locals and just enjoy this hospitality. This is all I could ask for. And up the town. Up the town. Up the town. A does dim dwywaith fod yr holl sylw wedi cael dylanwad ar y tîm hefyd. Dwi'n really gweld y seicoleg y tîm newid. Dwi wedi gweld sut mae'r hyder wedi datblygu. Maen nhw jyst yn wahanol rwan. So mae gen pobl sy'n chwarae'r tîm, pobl sydd yn tyfu fyny yn Wrexham, mae gen nhw gobaith rwan. A dwi'n meddwl dyna beth sydd wedi newid. Mae gymaint yn y fantol heddiw. Mae Wrecsam yn camu fyny i Adran 2. Ac i MK Dons, dyma'r gêm gyntaf mewn Cynghrair Is, wedi iddyn nhw ostwng o Adran 1. Ac yng nghanol y cyffro, mae'r bythol wyrdd, neu'r bythol goch, Clwb Ni. Wel, dyma ni, mae'r diwrnod mawr wedi dod, 15 mlynedd o aros, a mae'r gêm yma heddiw yn erbyn MK Dons. Wel, dwi'n gobeithio fydd hi'n 3-1 i Wrecsam. Ond mae'n nod anodd, wrth gwrs, da ni heb Paul Mullin, mae hynny'n beth mawr. Ond mae fyny'r hoci eraill ddangos bod nhw igon da i'r swydd. Mae'r tîm igon cry, a dwi'n meddwl bod yna siawns da gen nhw. Mae'r Cae Ras yn llawn dop heddiw, pob tocyn wedi ei werthu. Sganio'r tocyn tymor gyda scanner fanna, a push y button yma, a mae'r turnstile wedi troi, a mewn efo nhw i mwynhau'r madness fanna. Mae Dan Jones wedi gweithio yma ers 6 blynedd. Hi mate, dewch i mewn and you come.
Dwi'n trio cadw wyneb hapus a pethau, just achos dyn ni'n weld the same faces week in, week out. Felly, hi mate, how are we doing? Dewch I mewn. All right, Jake, how are you doing, mate? Good lad. A gyda'r gêm ar fi'n dechrau, mae Neil a'i gryw yn barod amdani. Neu i gael 2 beint bach a wedyn a we i'r gêm, wan. Dyma ni, gêm gynta, disgwyliadau bobl mor uchel. Wel, gêm gynta nôl yn y Cynghrair bêl-droed. I chwarae un o'r teams gorau, MK Dons ma, ddim fel mond o fod yn gêm galad I ddechrau y tymor. A peth nesa, maen nhw'n sgorio. O'Connell, mae dyna'r bêl i'w rwyd I hun. Wrecsam dim, MK Dons I. Wedyn maen nhw'n sgorio eto. Sgilio hyfryd 2 munud I MK Dons. A dyn ni'n meddwl, here we go. Da ni'n gael clec yma. 4 munud I ddod o hyd I gol cyn hanner amser. O, disgwyliadau bobl wedi mynd lawr a lawr. Mendy, dyna'r gol. Jacob Mendy sy'n cael gol gynta Wrecsam. Dwi'n meddwl, oce, game on, ie. Ond gyda nhw 2 streicar fast. Cannon lawr ac yn ergyd, o mae 2-1. Wel, fi Wrecsam ddim yn hapus efo hynny. Mae Jonathan Lecco unwaith eto I ail gol o yn yr ail hanner. Oedd pethau ddim yn digwydd yn iawn ar y pitch. Oedd y wrgylch yn dechrau mynd lawr hefyd. Ond ar y gobeithion yn dal yno. A Jordan Davies eto! O, Jordan Davies, dyna mae e fedru wneud. Ond falle bod I ry hwyr. Nath nhw'n rhoi sioc iddyn ni. Mae Mae Wrecsam Schultz, mae 'di sgorio 5 men. Mae'n amen bellach ar Wrecsam. Ond pob ar edge hefyd. T'w gwybod, gathon ni 3 gol. Fod yr erged, mae'n gol I Wrecsam! Ond oedd hi wedi mynd rhy bell, wrth gwrs. Dyfarnwr yn edrych ac yn dod ar gêm I ben. I colli 5-3 yn reality check, de. Ar ôl gêm heddiw, mae MK Dons yn drydydd yn y Cynghrair, a Wrecsam yn y gwaelodion, yn yr unfed safle ar hugain. Dim bach o wake-up call I ni. So, mae'na season hir I fynd, so... A gyda ni bleas dal yn ôl I fewn, so... Fydden ni'n iawn. Fedrwch chi'n rhoi dechrau fel neu dîm fel MK Dons. Ddaru ni ddim dechrau chwarae am 20 munud, roed bêl I ffwrdd, oedden ni'n digon caled, ddaru neb dechrau cicio nhw, os maen nhw'n dîm da, ond nhw'n dîm cry. Ond ddaru ni'n chwarae'n gorau, ond newch chi'n gweld llawer gwell tîm na hynny yn y Cae Ras tymor yma. Fel dwi'n dweud, y rhif 7, fel scout, ys ni digon bodlon rhoi 2 Mars bar a KitKat amdano fo, fysen. Ond I leddfu rhywfaint ar y siom, mi roedd sawl seren o Hollywood yn codi ysbryd y dorf. Es I lawr y corridor ac nes I dynnu llun efo Hugh Jackman wrth gwrs. Felly o'n I reit hapus ei weld o. Boi clen. Mae llygaid y byd ar Wrecsam. Hello and welcome to Me, the Wife and Wrexham AFC. Mae pobl yn gwrando yn Canada, Australia, New Zealand, Iran, Iraq, Russia. Ond I bob cefnogwr newydd ddim yn teimlo fod yna groeso. Dwi wedi cael yng ngalw'n enwau fedrai'n deud ar gamra. Ers I Rob McElhenney a Ryan Reynolds brynu clwb Wrecsam ym mis Tachwedd 2020, mae dros 500,000 o gefnogwyr wedi dod i'r Cae Ras. Mae yna fysys galore bob wsnos yn cyrraedd y Cae Ras a'r turf. Ar ddiwrnod cyffredin yn ystod yr wsnos wan, dwi wedi gweld 52-seaters yn stopio yn y turf fel rhan o trip Gogledd Cymru. Go iawn. Ac mae un siop leol yn arbennig wedi croesawu'r diddordeb annisgwyl yma. I'm Rob Clark. I own Mad for Movies, which is a DVD, book
CD and anything else I can sell shop. I've been running for 16 years. There we are. Okay, thank you very much. Thank you. Take care. Definitely done my business no harm whatsoever. But surprisingly, the amount of people that come in from overseas. Ac fe gafodd 2 gwsmer y dramor, groeso mwy na'r cyffredin yn y siop. Just Ryan Reynolds and Rob McElhenney popping in. Yeah, very surreal. But anyway, they popped in. They were about 15 minutes. They were having a good chat, and we were having a bit of a laugh, really. And they were talking about all the films. And Ryan said, "Any of these films here that you've never sold?" And I had to say The Green Lantern, didn't I? Because it's his biggest, I think, one of his biggest flops. But yeah, you know, they were great, you know. And but it is very surreal to have them coming in the shop itself. Hydref 2023. Mae tîm cyntaf Wrecsam newydd chwarae Bradford City ac wedi llwyddo i ddringo'r 4edd safle yn y Cynghrair. Yn sydyn, mae enw Wrecsam i glywed ym mhob man. Croeso nôl to Fearless in Devotion. Branda, Wrecsam Cymru a'r byd. Helo a chroeso i rhifyn arall o i mewn i'r gôl. Mae llwyth o bodlediadau newydd yn trafod y tîm. So, enw i Ryan. A dwi'n cyflwyno'r podcast Me, the Wife and Wrecsam AFC. Ond, gyda'r holl gystadleuaeth, mae'n rhaid cynnig rhywbeth yn wahanol. How would you say it differs from all of the rest? Not to be big-headed, but me. Hello, and welcome to Me, the Wife and Wrecsam AFC. A weekly podcast and YouTube channel where we discuss all things Wrexham AFC from the point of view of long-term fans and new fans. So far this season, I've got 0 predictions right. I've got 2. You've got 2. In the same week. So, lan y grisiau, da ni'n mynd i ffilmio'r podcast heddiw. Da ni'n ffilmio mewn spare room fach fyny'r grisiau yma. Wnaethon ni dechrau yn tua 14 mis yn ôl, a rwan da ni efo dros 1,000 o subscribers ar YouTube a 25,000 o grandawyr ar Spotify a Apple Podcasts a beth fel hynny. Set-up simple iawn. Mae iPhone yn mynd fel fanna, ffilmio ni yn eistedd yma a dyn ni'n siarad am y gemau, am y chwaraewyr, ond mae'r enw y podcast ydy Me, the Wife a Wrecsam AFC. Felly, rwan dwi eisiau'r wife i wneud y recordio. We came up with the idea because obviously like it is about old fans, new fans. So all the new fans from like America, Canada, all the international fans can kind of come on my journey along with me. Obviously I'm learning all the time. I'm not going to say that I know everything about football yet because I don't. And it's just nice to kind of bring all the new fans on the journey with me. I shouldn't be allowed on this podcast. I know, you have bad days. What's happening? You know Wrexham have had this lull. I'm having a lull. You're having a lull. Okay, ready to go? Mhm. Rock and roll. Syniad Sian oedd i dechrau'r podcast. Naeth I deud, why don't we start a podcast? Yeah, okay. Hello and welcome to episode 67 of Me, the Wife and Wrecsam AFC. Mae pobl yn gwrando yn Canada, Australia, New Zealand, Iran, Iraq, Russia. Mae mwy o bobl yn gwrando yn America na'n sy'n gwrando yn y UK. We had no idea fod o'n mynd i sort of take off fel hwn. Dim syniad o gwbl. Heddiw, mae angen dadansoddi ac edrych nôl ar y gêm ddiwethaf. Wrecsam yn erbyn Bradford City. Where do we start with Bradford? Both teams played really well. Bradford are a good team. They are. I think if you'd have said to me before the game, will you take a draw? Mm-hmm. I think I would have said yes.
Mae Sian ddim wedi cuddio'r ffact bod hi ddim yn gwybod llawer am pêl-droed. Is Bradford the one that's got the player manager? Yes, yeah, Kevin McDonald, yeah. But surely he already knows how they play because he was on their team. Well, he's changed everything, that's the point. He's changed the way that they're playing. Erbyn hyn, mae Sian di dysgu tipyn am y gêm. I went to my first home game and I was just hooked I just loved the atmosphere. It's not going to be easy. I mean, all the games that we've played so far have been tough. Yes. And I think it will continue to be tough until the end of the season. Mae'n neis wneud rhywbeth efo'n gilydd. Oherwydd, dyn ni ddim efo, i dweud y gwir, dyn ni ddim efo llawer yn common, i dweud y gwir. So, wneud y podcast hwn, mae'n rhywbeth really nice dyn ni'n wneud efo'n gilydd. So we drew Mansfield in the FA Cup first round, away at Mansfield. It's one bit boring, I think. But one of them, we've already played them, we're due to play them again. I think there are some older fans that are, they were a bit apprehensive about all the new fans coming in. New fans like myself, I think we're getting embraced by the older fans now, I think. Good luck to all of our Australian listeners for that one. That's going to be about 3-4 o'clock in the morning for you. Mae Sian yn amlwg di gael croeso cynnes iawn ymysg y cefnogwyr. Ond di pob cefnogwr newydd ddim wedi cael yr un profiad. Profiadau cymysg mae Ffion Higgs wedi cael. Dwi'n mynd i'r gemen solo, felly sgennau ddim ffrindiau yn y Cae Ras, ond mae dod adre a fod ar y soffa yn siarad i bobl dros y byd with, yr cariad yma at yr un peth. Mae jyst yn lyflu. Ond mae yna ochr arall i'r stori. Mae rai fi cyfaddau, pan nes i fynd i'r gêm cyntaf na'n Torquay, nes i yn agored deud, I've joined the bandwagon. Fel fan newydd, doedd grŵp bach o'r cefnogwyr gydol oes, jyst ddim yn licio ni fans newydd. O'n i'n mynd â'i tocynnau nhw, o'n i'n mynd â'i crysau nhw, oedd crysau yn gwerthu allan, bai ni oedd e. Do'n ni fel fans newydd ddim yn cael barn ar unrhyw beth am y stadiwm neu'r tocynnau, neu do'n ni'n cael sôn am unrhyw chwaraewr, so chwaraewr yn chwarae'n wael, do'n ni'n gwybod unrhyw beth am pêl-droed. Dwi wedi cael lot o stick ar Twitter am fod on the bandwagon. Mi oedd na gyfnod le oedd fans gydol oes Wrecsam, criw bach ohonyn nhw, oedd yn neud ti teimlo'n reit ofnadwy ar y cyfryngau cymdeithasol, oedd yn gweud basically bod ddim hawl dyn ni bod yn cael y tocynnau, bod y lifelong fans ma'n colli allan achos bod y bandwagoners ma'n dod i'r gemau. Deud, you're just a new fan, you're just doing it to be Ryan's best friend. Dwi wedi cael yng ngalw'n enwau fedrai'm deud ar gamra, ac nhw'n deud, you know nothing about football, a mae'n dechrau mynd yn really personol. Oedd yn gyfnod reit dwi am ddeud, o'n i'n gorfod blocio Twitter, o'n i'n gorfod blocio pobl, neud o'n breifat, o'n nhw'n bombado fi, a oedd e'n reit horrible, really. Nath hynna neud fi deimlo fel dyle fi ddim fod yn fan o Wrecsam. I don't deserve to be here. Falle dyle fi fod yn rhoi y tocynnau mae rhywun sy'n lleol, achos maen nhw wedi bod yn rhoi arian mewn i safiad y clwb, a o'n i'n meddwl, dwi wir ddim yn gwybod unrhyw beth am pêl-droed. O'n i wedi teimlo'n bach yn distant o'r clwb am gyfnod. O'n i bach ar goll, gyda fi'n rili caru'r clwb ma, a maen nhw'n deud bod ddim hawl dy fi caru'r clwb. Ar ôl dioddau casineb ar y we, dim ond un peth oedd amdani. Rhoi'r ffôn lawr a mynd i gyfarfod â phobl sydd wedi bod yn rhan o'r clwb am genedlaethau, wyneb yn wyneb. Mae Ffion yn darganfod mwy am hanes hir a difyr y clwb. There are still 253 men underground. Oh my God. Ac mae'r cyffro yn y Cae Ras yn parhau. Mae'r turnstile hwn wedi adael o 55,000 people through. Mae Wrecsam wastad wedi bod yn ddinas sydd wedi denu masnach a diwydiant, gyda'r gweithfeydd glo, y Cymru brenhinol a ffatris bwyd yn ganolog i fywyd pob dydd. Dyn ni'n gweithio yma yn Meridian Food. Un peth sy'n uno'r diwydiannau yma ydy cariad at y tîm pêl-droed, sydd wedi cael ei drosglwyddo o genhedlaeth i genhedlaeth.
Ond dim jyst pobl Wrecsam sy'n cefnogi'r tîm pêl-droed erbyn hyn. Mae un o'r cefnogwyr newydd wedi cael profiadau drwg ar y cyfryngau cymdeithasol. A phobl yn ei chyhuddo o neidio ar y bandwagon heb ddall yn iawn pwy ydy tîm pêl-droed Wrecsam. Dwi wedi cael yng ngalw'n enwau fedrai'm deud ar gamra. Ac nhw'n deud, you know nothing about football. Mae'n dechrau mynd yn rili personol. Ond ers mynd i'w gêm gyntaf nôl ym mis Medi 2022, daeth hi'n amlwg i ffion fod yna hanes cymdeithasol hir a diddorol i'r clwb yma. Tro cyntaf glywes i am drychineb Gresford o digwydd fod gêm gyntaf fi yn y Cae Ras. So oedd e'n gêm goffa Gresford nôl ym mis Medi. A fel fan sydd yn newydd i'r clwb, fi eisiau cael ymdeimlad o be mae'r trychineb yn golygu i'r cefnogwyr a sut mae fe'n effeithio ar hanes y ddinas. Mae Alan Jones yn gyfarwydd iawn ar hanes. Mae o'n gyn-lowr ac yn aelod o Gymdeithas Ffrindiau Trychineb Pwll Glo Gresffordd. I lived in an area in Rosslea which was just 50 houses all connected to the colliery. I worked at Gresford. I was ventilation officer in the 60s, early 70s. I think I'm the 5th generation miner. Wow. It's right through the family. My grandfather obviously was working at the time of the disaster. Oh, wow. There was an explosion followed by fire at Gresford Colliery near Wrexham early this morning. What happened that night? Well, men were working extra shifts, double shifts, to try and get the coal quarter out that they had to get out for the Saturday morning. I think safety went through the window. It was just a case of getting the coal. The explosion happened 8 minutes past 2 in the morning. In total, for the disaster, was 266. Did they manage to get all the bodies out of the pits? There are still 253 men Oh my gosh, still entombed underground. it's terrible. Dreadful. Ond bu un grŵp o lywyr yn hynod ffodus yn noson erchyll honno, ac mae'r diolch i glwb pêl-droed Wrecsam. People swap shifts as well. The reason being for some of them to swap shifts was Wrexham Football Club were playing Tranmere Rovers the following day, a derby match. Both teams undefeated in the division. But tied, he swapped shifts and survived. But he swapped shifts with a cousin, Jabez Jones. And Jabez, unfortunately, is still one of the 253 underground. My first game at Cae Ras was the Gresford Memorial game. The emotion and the atmosphere was sombre. I think it'll be in our hearts, or the community's heart, forever. Mae yna sawl lle o gwmpas y ddinas heddiw sy'n atgoffa rhywun o'r drychineb. Fel hen adeilad gorsaf achub y glywir. Hiya, Hugh. Helo, Fion. Croeso i'r ganolfan. Diolch yn fawr, nes cwrdd â ti. A chitha. Fel da chi'n gweld yma, gyda ni wal bricia. Mae enw, cyfeiriad ag oed a'r swydd pob un glywr nath farw yn y trychineb. Lawr yn y Pwll Glo. O damweiniau yn y Pyllau Glo yn gyffredin. So oedd o mor bwysig i gael canolfan fel yma i hyfforddi bobl i fynd i achub y glywir. Ar noson y drychineb, aeth tîm o bobl o fan hyn i drio achub y glywir. Da ni do fewn i'r lleoliad lle gath lle oedd y hyfforddiant yn cael ei cynnal. Da chi'n gweld y lampiau wreiddiol a'r stretcher wreiddiol. Dyma dymu 15 stôn wedi cael ei wneud allan o bren. Mae hwnna yn mynd lawr y twnnel fel bod nhw'n gallu practisio achub glywir. Os da chi yn awyddus i fynd lawr y twnnel, gwisgo'r
yr het, Hei, a cawn ni roed y am. torch ymlaen. Oce. A wedyn mae yna cyfle i chi fynd lawr y twnnel. Oce. A gewch chi'r profiad o'r be oedd y glowyr yn mynd trwy ddi. Oh, mae'n dywyll. And already 3 members of a rescue party have lost their lives. Sut brofiad oedd hynny yn mynd trwy'r Oedd twnnel? yn rhy ffodus, oedd y maze bach oedd hi'n dywyll iawn, so lle ddychmygu sut oedd e i'r glowyr. Fi'n credu beth sydd wedi bod o fi fwyaf heddi yw bod 250 o'r bois yma heb cael eu claddu, maen nhw dal o dan y ddaear, felly mae'r teuluoedd heb cael gweud hwyl fawr i'r bois yma, dyn nhw heb cael angladd. Felly mae'r hanes trychineb Gresfyd, a beth ni'n gweld heddi yn byd pêl-drod, mae fe'n neud synnwyr i fi nawr. Mae'r crysau du na gyda chi, gyda dyddiad Gresfyd arno nhw, a mae'n dechrau'r gêm goffa yn wych, achos ni'n cael coffa byw o'r bechgyn ma, ni dal i gofio nhw. Ac yn rhaglen y gêm ni, mae enwau'r holl bechgyn fi oedd farw, ac wrth gwrs, hwn hefyd i goffau'r rheini bu oedd farw. Mae'r ffaith fod Wrecsam wedi cael dyrchafiad i Adran 2 wedi rhoi hwb i bobl y ddinas. Fel y cefnogwr selog Neil Jones. Mae o'n byw a bod pêl-droed, ond mae yna waith pob dydd i wneud hefyd. Rhwng y gemau. Mae Neil yn gweithio yn Highton Barracks, cartref y Cymru Brenhinol ers 1877. Y job fi, CQ mess, so Colour Quartermaster Sergeant yn 3rd Battalion Royal Welsh. Fama yn Wrecsam. Yn ni'n gwneud treinio a supportio Army Reserve. Yn neud i'r unig infantry unit yn Gymru. Hello. I've got the lads ready for the training weekend. Can they come and grab their kit? Yeah, just give us 5 minutes to get it all squared and then bring them in. Okay, thanks. No worries. Dwi'n charge o'r kits and equipment I gyd efo yma, a bob dim sy'n mynd ymlaen behind the scenes de, yn barod, paratoi pob mynd allan ar y weekend, training week. Gyda ni tents, camouflage netting, o'r Birkins, helmet, yr SA-80, Air2 weapon systems, bob math o beth a dweud y gwir. Mae gweithio mewn un lle yn dipyn o newid I Neil, ar ôl 25 mlynedd o deithio'r byd gyda'i waith. 19. O'n i'n bocsio lot ar amser, a wedyn o'n i bod yn dream fi I roed I joinio yr army. Is I fewn I careers office, a wedyn dechrau siarad efo nhw. Pethefnos wedyn, o'n i'n Lichfield yn neud y training, so never looked back since, I ddweud y gwir. First operational deployments oedd Northern Ireland. Job fi oedd efo'r 4-foot shield. Reit sketchy ydy gwir, efo hogyn ifanc, a pobl llecho petrol bombs a ddim mlaen, llecho botel I paent a ddim. Mae gynnu ni kit I gyda'r Mae hogion brifo. 2003, gath ni'n selectio I fynd I Iraq. O'n i'n 23 ar amser, a hwnna'n eye-opener go iawn de. 50 degrees, bita rations am 5 mis, malnutrition, lle fydd yla. O'ch chi'n gweld pobl dod I fewn ar stretchers a ddim fydda. Ia, gath ni amser reit drwg yna de. Soldier dwi, os maen nhw'n dweud I fynd I rwla, dyna beth I job ni, a dyna beth nathon ni. Right.
that's you okay, yeah? Just check it off, please. Mae Neil wastad wedi bod yn gefnogwr brwd o Wrecsam. A pan oedd ar leoliadau milwrol tramor, roedd dilyn y tîm yn bwysicach fyth. Pan ni allan yn Afghanistan, lot o bobl yn licio, obviously, ffwtbol. So unwaith ni'n gael y news allan o fanna, mae'n mor neis i just troi rownd a just dweud, hey, Wrexham won 2-0 today, neu whatever. Mae'n rhoi lift mowr i ogio pan da ni allan na. Not so much o da ni'n colli, de, ond mae'n dal yn fod yn neis i gwybod na, just because da ni allan o fama, da ni mor cut off i pawb. Mae'n rhoi lift mowr i pawb, ti'n dweud. A dyn, so mae'n gweithio dim os lle da chi rownd y byd, de. Well, have a good one. Okay, I'll text you all the scores and the highlights. All right? Yeah. Okay. I'll be there watching the game. Should be good. Hope it rains for you. Yeah. Hope it rains for you too. See you later. Cyn pob gêm yn y Cae Ras, mae yna fyddin y bobl yn gweithio'n galed i baratoi'r stadiwm ar gyfer y gêm. Hiya, Ian. Mae Dan Jones yn un ohonyn nhw. Athro ydy Dan yn ystod yr wsnos. See you later, Gracie. Ond mae wrth i fodd yn gwneud swydd arall hefyd ar ôl i gloch yr ysgol ganu. Mae'n rhan o dîm y turnstiles yn y Cae Ras. Dwi wedi cael y briefing a dwi'n mynd i turnstile 39 rwan. 30 pobl sy'n neud y turnstiles. Bob un o'n nhw yn cefnogwyr, Wrecsam, ers blynyddoedd. Felly mae yna rhai yn y 60au a pobl ifanc hefyd. So pawb yn cefnogi Wrecsam a pawb yn really mwynhau'r job bach i gweithio i Wrecsam. I gefnogwyr selog fel Dan, mae pob gol a phob pwynt yn cyfri. Heno, Sutton yw'r gwrthwynebwyr. 3-2. 3-2? Yeah. To us? Yeah. Last minute goal? Yeah, last minute goal again. Right, ready now, you can open up. OK, thanks, mate. Right, I'll see you on the other side, lads. See you in a bit, Ad. So, just agor gate i'r fans yn dod i fewn. Wedyn, mewn bocs. Mae hwn yn un o'r hen turnstiles, foot operated, fel Victorian neu rhywbeth. Dros y ochr arall, mae'n electronic, felly just pushio button a pawb yn dod i fewn. Ond yeah, yma, dwi'n defnyddio'r foot operated one. Hi mate, how you doing? Yeah, okay. There we go. In you go. Enjoy the game. So, mae'r turnstile hwn wedi adael 55,000 people through. Hi mate, how you doing? Annie, push your gate. Here we go. Diolch. So yeah, most people are season ticket holders that come through. Quite a few in this stand, achos mae'r atmosphere yn mawr mewn stand yma. I love doing it, it's great. The community feel is something I love. You all right, mate? Yee! Ti weld pob un fath o person o Wrecsam. Dwi'n hapus iawn i ddod. Dwi'n excited am yr gêm a beth sy'n mynd i ddigwydd yn y gêm. Amser mwy bwysig o'r heno. Mynd i weld y gêm, sgarff ymlaen, a paratoi i mynd i weld y Mighty Reds. A dyna ni. Gyda gêm ddarbu fawr ar y gorwel. Time for a bit of revenge. A fydd Dolig yn dod yn gynnar i gefnogwyr Wrecsam. Gai ofyn Sean Corn, please, fedrwn ni ennill y gêm heddiw.
Rhagfyr 2023, ac mae gêm ola'r flwyddyn wedi cyrraedd. Ar hyn o bryd, mae Wrecsam yn drydydd yn y Cynghrair. Mae'r podcasters, Sian a Ryan, yn hwyl yr wyl yn barod. So it's Christmas jumper time. Gotta be at Christmas. It's gotta be. The Christmas game. Gotta be the Santa hat, isn't it? Yes. Should be warm. Yes, definitely. A'r anreg dolyg mae pawb eisiau heddiw ydy curo Casnewydd. Obviously 10 years ago they beat us in the playoff final. Yeah. To get promoted to League Two, we just missed out. We definitely owe one. It's a bit of a revenge, I think, but they've stayed up ever since. Now we're there. I think it's time, as I say, it's time for a bit of revenge. I can smell a big win coming. Yeah. Do you feel how sort of like big this game is? Looking on like social media and stuff like that, there is quite a big furore about this game. I'm excited. Good. Right, ready to go? Yep. Wrth gwrs, mae Sian a Ryan yn cofnodi ei diwrnod gam wrth gam gyda dilynwyr y podlediad. What's your prediction? I'm going to go 3-0 today. 3-0? Big. think so. I'm going to go equally as big. I'm going to go for 4-1 Wrexham. Make sure you put your comments down below and get your predictions in as well. Oh, Wrexham! Come on! Fel arfer, Cledwyn ydy un o'r rhai cyntaf i gyrraedd y Cae Ras. Ia, cymar ofal. Doli llawen ti. Da ni'n gobeithio gen ni hwyl â ni heddiw. Darbi Cymraeg go iawn. A bysa ni'n cael gweld ni'n ennill o lia o 2 gol. Mae heddiw yn dipyn o garreg filltir yn hanes y Cae Ras. Dros ddegawd yn ôl, roedd sôn am ddinistro'r stadiwm adeiladu archfarchnad. Fans marched through the town on Saturday to protest at owner Alex Hamilton's plans to demolish the racecourse. Ond mae Rob a Ryan wedi buddsoddi, ac mae'r clwb hanesyddol yn mynd o nerth i nerth. Heddiw, mae gennym ni stan newydd yn lle oedd y cop ers talwm. A mae honno'n ni ddal dros 2,000 o bobl chwaregol. So, se ni feddwl heddiw, fe ne dros 12,000 yn gwylio'r gêm yma. So, mae'n gêm bwysig, a mae'n gêm bwysig i ni gael ennill, wrth gwrs. Pwy ys y feddwl 3-4 blynedd yn ôl bod ni'n mynd i fod yn y sefyllfa yma, bod ni yn y Gynghrair yma, bod ni yn y 3 cyntaf, a gobeithio ni ennill y Gynghrair i fynd syth fyny eto flwyddyn nesaf yma. So, mae breuddwydion yn dod yn wir weithiau. Felly dwi'n gobeithio a blwyddyn ni fydd 23-24. A'r freuddwyd heddiw? Yn syml. Curo Casnewydd. Ac wrth gwrs, da ni bron yma at diwrnod y dolyg, felly presant anhygol sy'n ni'n gael heddiw, sy'n ni'n curo yn erbyn Casnewydd. So, se Sean Corn yn wedi trefnu rhywbeth heddiw, gai ofyn Sean Corn, please, fedrwn ni ennill y gêm heddiw. Go on, town! Go on, town! Lads, come on! Welsh Derby, let's have it! Hon yn gêm bwysig i ennill. Hon yn gêm dros Gymru fel tai, i ddangos i'r de bod neu dîm yn y gogledd. Oedd hi'n gêm rhyfedd iawn yn y dechrau. Ac oedd hi'n rhoi gymaint o pressure ar Casnewydd. A ddaru ni fethu yn y 2 chances eraill. Nath nhw ddechrau'r gêm yn uffernol o dîm da, composed a pob yn chwarae fi gilydd de. A ni'n meddwl, mwyn efo'n uffar y gêm anodd i giro. Ond stand-down moment i ddigwyr oedd Tosa. Tosa di'r un sy'n cymryd y throw-ins i ni. Tro cyntaf ddaru ni just methu un, ddaru heibio'r postyn.
Oedd o'n llechwn i fewn trwy'r gêm i gyd. Sy'n ei nesaf gafon ni, ddari JJ sgorio i ni ac o'n ni un dim i fyny. Ar ôl beniad, yr bêl yn rhydd yr ergyd! A James Jones troed chwyd! Bang, straight i fewn, so happy days 1-0. A ffordd werth i ddathlu, yn rhoi Wrecsam ar y blaen, o flaen yr eisteddle newydd. A wedyn torser eto, ond e throw-in a dyma o'n cymryd i, ac wrth gwrs Elliot Lee yn gorffen i a gwneud i yn ddwy. O daflid hir gan Ben Tozer. Tozer a hi, eto Lee ar peniad! Mae ddwy ddim i Wrecsam! Oedd hi'n deimlad arbennig iawn nos on yno, ennill Welsh Derby a neu siŵr bod bobl yng Nghymru gwybod bod tîm o'r gogledd ar ei fyny. Oedd hi'n gêm galad, ond i giro 2-0 de, against tîm fel la. A mae'r players fatha Paul Mullin, Elliot Lee, dechrau am stand-out players o'r season de. Fatha literally go-to players. O'r chwifan ola buddugoliaeth i Wrecsam. Amazing game. I mean, I don't know what to say. I've lost my voice a little bit. It was one of them, we had to win. Sian kept telling me to calm down. Sorry, I'm really struggling to speak. I've screamed so much during the game. Gêm arbennig heddiw. Dwi'n meddwl fydd yna siawns da ond o'n i'n fyny i'r gynradd nesaf. Confidence dechrau bildio wan. Dechrau chwarae at tîm, dechrau gelio. We go on from here de. Mae'r ddinas yn cael makeover. Breuddwyd fi yw paint the town, basically. Wow, chwarae teg. Mae'n clas, ni. Ac mae pawb ar bigau'r draen yn gobeithio am ddiweddglo disglair i'r tymor. Dwi'n sicr mae hwn fydd yr oes air yn diwedd. Iechyd da, not the town. Gêm mawr a mae'n euphoric.